Já, þá erum við bara klárir hérna fyrir vestan. Við erum að vera upp í Veiðivötn, þannig að ég er að fara að keyra núna í 4,5 tíma til Reykjavíkur. Veiðibíll fátækamannsins er klár. Malt, sodavatn, 12 ára viskí, málverkanda Jóni K.R. Suður, eins og gengur og gerist þetta fyrir vestan. Þannig að þetta er bara klárt að fara að sverfa til sjálfs við stóru urðan í Grænavatni og Stóra Fossvatni og hinum vötnunum. Laxabátarnir og dagrárabátarnir strandaði hérna. Við kvæðum dalinn náttúrulega bara með söknuði eins og alltaf, en komum við aftur fljótlega. Við erum mættir hérna í bæinn og það er bara næsta skref að versla í matinn fyrir þessa ferð. Það ekki? Það er klárt. Ekki, þú eru klárir? Erum við ready? Heyrðu, þá er bara brunn í veiðihotni. Heyrðu, þá erum við komnir í veiðihotni. Við förum hérna, því þeir eru vaknaðir hérna. Sko. Jú, hann er með ríó, auðvitað maðurinn með ríó. Það fara í eitthvað svona. Svo er náttúrulega með maxim á eitthvað fleira. Skanna þetta. Ekki. Klart. Þú klárir við hérna. Glæsilegt. Takk. Hérna er ákomið kelliböksum þar. Klárt. Klárt. Þá erum við að færa það hérna yfir og þá erum við bara roknir úr bænum. Kæligægin er hérna. Já. Kom það komist? Já. Og kakkan er unga maður. Mættir þetta fyrir Árnes. Hér þarf að tanka áður en farið upp í og hann haldið lengra. Gefins. Þá erum við mættir hérna upp í Hraunægar maður. Við leggjum nú svo sem bara við hlíðina hérna á honum Hannesi og Gulla. Þeir eru hérna. Nú, það er enginn í bílnum. Það er að gerast, eru þeir inni. Þeir eru að fá sér hamborgara. Þeir eru að fá sér burger. Þá förum við að kíkja á það. Það leggur Hannes af stað. Undir dásamlegan undirlegg Íbrahim Ferris sem var í boðinu Vesta Social Club. Erum við ekki síðastir? Jú, mér sýnist það. Þeir sem eru síðastir verða fyrstir, segir einhvers staðar. Það var yfir þetta. Sem dösturinn hefur ekki gengið þar okkur. Nei, dösturinn hefur ekki gengið þetta.
Biðurröð á barinn. Já. Það þarf pappírana. Klára að gera þá klára og við förum í skálan og gerum okkur klára. Ykkur 110 eða eitthvað. En það samt að það góð vél sko. Mækir hérna til vötn. Valið hérna. Þessu sko. Vantarlega eru bara tilbúin klukkan þessa litri. Þetta er alltaf fluga sem gera allt vitlaust. Þetta er Helguflugan sko, hún er stelpa sem er að Helgu gera Gísla. það gott. Þetta er hennar Helgu Gísla, þessi hérna. Góð vinkona mína. Hann heitir vísu Jón Pétur sem að hnýtir hana en Helga er svo mikið að gera og má ekki vera að hnýta í borðið. Já, hún hefur, hún mann í þessu fyrir sig bara. Það er eina vitið maður. Mikið dugleg. Það er þannig að menn svona halda kojum á milli áraðir menn sem búin að vera í þessu holli í áratugi. En svo er þetta semja svona sín á milli. Kæling og þetta. Kælingin er bara hérna náttúrunnar kafísa. Hvernig líst þér á þetta? Heldur við fáum eitthvað hérna? Það kemur í ljós. Við verðum allavega að koma draslinn út í. Það er rétt, þetta fiskar ekkert hérna, fannst hérna í eða hérna, eða bíl. Það er rétt, það fiskar ekkert þar. Við erum hérna upp í nyrsta hraunavatninu held ég þetta sé. Við ætlum að prófa hérna í kverkina og freista gæfuna þar í svona, hvað ég að segja, hálftíma. Við fara hérna út á nefið undir hlíðina. Svo hvort það gerist eitthvað þar. Nú er eitthvað að gerast, loksins eitthvað líf, að stilla sér þetta upp. Fer hann ekki yfir hérna límuna, Gulli? Já. Komin á blað. Eru með tvær góðbröðuleg. Mynda alveg á hann.
alvöru hérna úr Hraunvatnunum. Góður holdur. Ég sé hvort þetta ekki ætti það rengi mín, þú ert á upptöku. Já. Það var þetta brunnið eða? Jú. Þetta er miklu girnir rengi mín hérna. Þetta grill hérna er búinn að vera hérna í 10 ára. Já, í 17 ár í þessum förðum. Ég er búinn að kveikja Það er ennþá til. Þetta er 20 ára gammal. Var keypt í hagkaup og er ennþá í notkun. Þú má nota olíuna í botninum að því á bílinn. Þetta var beikonum í staðan. Já, þetta er alvöru maður. Heyrðu, snúum okkur að, já, við erum bara búin með þetta. Klárt. Klaro. Sér gútt. Þetta eru 4 diskar engi sem við erum með. Við tökum bara 2 og 2. Það verður bara skorið. Sem munur með grilluð bjúu ítalsk. Er það skallamörknum og gerur? Já, meðan annars. Ég er lélugur í fótbolta sko. Það er nú við hæfi sko, það er ekki Ef ég er skallamörk. góður í ykkur þá er ég góður í skalla. Nema hvað? Vittu, hvað segiru? Viltu endur taka þessu setningu? Það var kynjaskipur. Já, nei, ekki það. Þetta sem við varst að tala áður. Já, ekki verið allt kosið, því konur kvörtuðu undan því að hlandguðsan, galla megin, Já. kæmi upp á milli lægrana. Hvernig anskotanum gæti þetta skér? Blésa hann upp? Nei, ég er að ljúga þessu. Það var hlandguðsan frá þeim sjálfur. Já, það hlaut að vera. Ég var einmitt að velta, heyrðu, var svona mikið rokan inni. Varstu ekki að hlusta á því? Það var bara trekkur í gegn. Það trekkur í gegn. Hlaut húsið því nafnið, Já. var ekki skið á? Settur. Nei. Vindheimar. Heyrðu, við gistum þar í gamla dag. Það var annar vindheimar. Við vorum í Vindheim í Það gamla mun dag. að minnsta kosti einu sinni hafi gerst að karlmaður sem var pissað þar standandi horfði á hvernig hlandguðsan tók og örskotsstundu gagnstæða stefnu og varð hann vonum seinni að bregða sér og andliti sínu til hliðar og hlandið lenti allt honum. Og í bara stað. En hérna Gunnar Egil, tekur eftir hvað þetta er nákvæm lýsing. Hver skrifaði þetta? Er Gunnar Heiðarbrún? Gunnar Guðmundsson, Heiðarbrún, hann skrifaði svo Hann hlaut að vera að væri hann. Skildi hann hafa lent í þessu sjálfur. Það var reynslu. Hann var veiðilegur hérna. Ég les svo eftir kafla sem fjallar alveg hann í öllum smáatriðum.